Selamat datang di Puskesmas Pulangan Haji. Kali ini kita akan belajar mengenai etika batuk dan bersih. Hal ini dilakukan untuk mencegah penularan penyakit infeksi baik kepada pasien ataupun petugas. Langkah pertama yaitu menutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Kemudian jangan lupa membuang tisu ke tempat sampah. Yang kedua, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan atas bagian dalam. Yang ketiga yaitu menggunakan masker. Segera anjurkan pasien, pengunjung ataupun petugas untuk menggunakan masker apabila Anda sedang batuk ataupun bersin. Yang terakhir, jangan lupa cuci tangan dengan air mengalir ataupun hand rub. Ingat ya sahabat, jangan membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat. Dengan menerapkan etika batuk yang benar, Anda dapat mengurangi penularan penyakit infeksi ke sekitar Anda. Salam sehat. PT Puskesmas Pulangan Haji melayani sepenuh hati.